Bonjour, bonjour azot tout, toujour avèk plézir mi retrouv azot an se lindi de Pak. Mi souèt azot osi in bon lindi de Pak, in bone fèt de Pak. Mi èspèr dimansh la bien pasé, zot la bien amiz azot é va kontinié pou ojourdui, pou se jour ke lé férié é normalman shomé, mé malérezman, mé néna pa mal de komèrs i travay kom dabitid, in. Donk, lindi Pak, bin la, lé ouvèr bokou pandan tout la matiné. É sèrtin mèm pandan tout la journé. Bon, sé azot, si zot la anvi de bat karé laba, zot i pé alé. Mé normalman, sé in journé pou profité, rès la kaz, pa tro fé gran shoz, machin, pa ropoz azot, in, voilà. An plis, mi sali osi tout lé pèrsone la ke lé branshé é konèkté dan la zone oséan Indien, sur Maurice, Madagascar, lé Comores, lé Seychelles, tout la zone oséan Indien. É pi sèt lé branshé du koté dé rézo sosio, na kan mèm pa mal de pèrsone lé la-dsi. Sèt lé branshé osi, bin, sur la télévizion du koté la Frans égzagonal. Mi di azot, tienbo ansanm. É pi sèt i rozoinn anou, i dékouv le journal. Mi di azot, tienbo séré, larg pa, mi éséy pou se, dan se kozé La Rényon la. Nou éséy de donn azot le méyèr de sak nou la trouvé, in. Donk, é pi moin, mi fé pa de poison d'avril, in. Donk, moin lé pa la pou fé dé poison d'avril kom sèrtin stasion i fé dé poison d'avril pou fé ri la guèl. Donk sa, sé de laktialité. É si zamé néna poison d'avril la pas ladan la, sa sé pa ma fot, in. Nou pa la pou fé dé poison d'avril. Nou lé la pou donn azot dé zinformasion. Na tèlman d'informasion intérésan é pi asé danzéré kan mèm dan se péi la. Ah, mé èske lèr lé a plézanté sur linformasion ou madam intèl, mésyé intèl la fé isi ou tèl ou tèl zafèr ? Alor, si nou poz anou la késtion, èske non, pa de poison d'avril dan se kozé La Rényon la, é non pli de mardi gra osi kan i fé, in, nou fé pa sa nou, in. Bon, La Rényon, sé pa in fèt anou, sé pa in afèr, sé pa in afèr anou, sa. Sé vré ke dan tan lontan, rapèl azot, bann ti marmay té fé poison d'avril, in, té yèm annuiyé in ti pé avèk sa, dopi 30, 40 an de sa. Èske la rantré dan la kiltir rényonèz ? Non, mi pans pa, in. Donk, voilà, sa sé in afèr ki la été inporté de lot koté laba la. Lès azot avèk zot inportasion, in. Tout koné, zot i koné trè bien ke tout lé zinportasion lé mové pou La Rényon, lé mové pou nou, lé mové pou nout kiltir. Alé, kosa nou sa parlé de laktialité, dan laktialité ojourdui, pa mal de zafèr, in. Violans urbèn, ankor, in, in opérasion de kontrol. Sa i fé rir amoin, sa, kan i di amoin in opérasion de kontrol d'anvèrgir ki la été mené a Bras-Panon, a Saint-André. Alor, in kontrol d'anvèrgir inkroiyab, i di, oh, komsi ke la, banna i sa fé pété lé zafèr, i sa kontrolé, oué, alé, oué, la. Alor, lé zandarm é polisié ki la été déploiyé an nonb, ba, dan la nuit pasé, la, donk, samdi, in, a dimansh, donk, rèspèktivman a Bras-Panon é a Saint-André pou fé rèspèkté lé mezir anonsé par la semèn pasé la, donk, pou débu de semèn, in, par le préfé de La Rényon par rapor a sé bann violans urbèn ki la toushé la vil de Saint-Benoît. É par rapor a sa, na in opérasion d'anvèrgir ke la préfèktir la fé, in. É donk, i relèy lé, ba la, i donn in bilan, in. Alor, lé zopérasion d'anvèrgir komsa, bin, zot i fé toultan, in. Sé, an fèt, sé zopérasion la, sé sinpleman pou alé fé dé kontrol routié, pou doné dé zamann, voilà. É donk, dan la près, i di anou koman ke le bilan, sé ke la été kontrolé ant 20 èr é minui, in. Na dé pèrsone, na 56 boug lé parti, èk fanm lé parti sur le térin, parti kontrol 553 loto. Donk, dan sé 553 loto, zot la kontrolé la, bin, dé pèrsone la été kontrolé kan mèm, in, 767 pèrsone la été kontrolé. Alor, kom dabitid, in, kom shak foi, i kontrol pou le week-end, in, donk lé stupéfian, machin, konduit sou stupéfian, konduit sou priz d'alkol, por d'arm pa tro, in, sur 567 pèrsone, na kat pèrsone la été pri pou por d'arm, konduit an sispansion de pèrmi, infraksion divèrs, machin. Bon, bin, sa, si sé dé zopérasion d'anvèrgir pou arété la violans, mé sé, zot i fé sa toultan, in, tou lé week-end, tout lé semèn, machin. Bon, pou dir ke sa parti kok in pé larzan demoun sur le térin, voilà. Donk, la osi, sé in not zafèr ankor. É lé maléré de voir sa, sinpleman, in, de dir, d'anonsé dé shoz. Bon, pétèt sé in poison d'avril osi, non ? Non, non, nou noré di sa ojourdui, se matin, nou noré regardé in journal, non. Non, sé dé kontrol d'anvèrgir, in, ke zot i fé toultan, in, toultan fé dé kontrol d'anvèrgir, in. Mé zot i rès sur la rout, zot i blok lé boug, zot i arèt lé pèrsone. Ah, mé sé in shoz ke lé bon, atansion, ma pa di lé pa bon de fé sé kontrol la. Pou alé gèt sèrtin, sa, bin, la rak, lé an plis stupéfian la. Voilà, sé la parti fèt dimansh Pak avèk boutèy le rom dan la min, boutèy la rak dan la la min anba, antrinn dansé tout la nuit, fé skandal la. Apré, i pran loto, i sava bat karé, lé trik konmsa, la, lé fé la kuit dési la, osi, sé in ot zafèr osi, in, sa lé normal, in. Donk voilà. Donk, opérasion d'anvèrgir, bon, pa plis ke sa. Donk, mi pansé ke la, banna noré alé dan bann kartié la, fé dé kontrol dan lé kartié, dé trik konmsa la, alé voir la popilasion, koz, trap in pé, dé, troi, konmsa, non. Non, non, la parti su la rout, atann azot, pran zot loto, pou dir machin, konmsi ke bann demoun, ah, marmay, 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 té, fodré pétèt arèt pran demoun pou de kouyon osi, défoi, de tanzantan osi, in, bon. Alé, nou lé parti avèk le préfé du Finistère ki la intèrdi lé konba de mouringé. Ah, ben la, li parl de konba de, sé lé konba de ri, in, donk, banna, i konfon in ti pé avèk le mouring La Rényon, la capoeira, du koté de, koman dir sa, du koté du Brézil. Mi rapèl azot ke le mouring, Maurice osi i fé, dan sèrtin péi i fé osi, Madagascar i fé osi, pa parèy, lé pa apélé parèy, lé règ lé pétèt pa tro parèy, mé sé machin. Mé banna sé dé konba de ri, dé konba pou ben, kou d'poin, kou d'pié dan la gèl, partou, in. Apré, voilà. Donk, le préfé de La Rényon, le préfé de Finistère, machin, la intèrdi sa, é donk La Rényon lé pa le sèl départeman a redékouvrir aparaman la pratik du mouringé, dé konba tradisionèl a min nu, de l'archipel des Comores, in. Donk, à des milliers de kilomètres de l'océan Indien, dont le préfet du Finistère a pris cet arrêté, et celui de Philippini aussi, hein, le préfet de La Réunion l'a pris ça. Dans le mouringué fait parler de lui de ces derniers jours aussi à La Réunion, et dans l'Hexagone, hein. Donk, sé bann boug-la, i mont, ah, néna bonpé d'moun, bonpé de Comoriens, bonpé de machin, sa i pratik zot spor. Anfin, le spor, hein, bin, moin dan la ri, bin, mon kou d'poin, kou d'pié, bin, machin. É donk, i mont ke néna kan mèm pa mal, hein, puiske, bin, ou la vi le nonb de pèrsone la antrin fé sé bann konba dedan konba de ri laba, du koté de Finistère. Donk, du koté de la Frans ankor, i mont aou, hein. Donk, bin, moin, lé azot, mi ashèv, sa i fé in festival, zot, dan zot péi laba, é si néna dé ring laba, alé fé sa. Mé apré, si sa fé dé shoz konmsa osi, pou montré ke zot i gingn bin kou d'poin, machin osi. Apré, sé konmsa osi, néna bonpé de violans. Apré, zot i fé plonm azot dirèkteman dedan sèrtin péi la. Apré, dan la près, i kri, bin oui, lé rasis, lé isi, lé laba. Apré, sa fout le bordèl de lot koté laba osi, sé in ot problèm ankor, hein. Donk, voilà. Alors, ce jeudi, le préfet de La Réunion l'a annoncé l'interdiction d'organiser des combats de rue, voilà, donc, ce vendredi 29 jusqu'au 2 avril. 29 jusqu'au 2 avril, intèrdi fé le konba. Bin, intèrdi dirèkteman, intèrdi konplètman. Kosa i vé dir intèrdi ziska pou dé, troi zour, la mezir i fé suit notaman a dé konba de ri ke la u lieu dan le kartié de Bras-Fusil a Saint-Benoît, 23 mars, donk, avèk lé probab réplik, du week-end dernié, sur la dégradation de véhicules, voilà, des particuliers. É toujour dan sèt mèm vil de Saint-Benoît, i shanj pa, té, ba, néna tro, néna bonpé zafèr, Saint-Benoît, Saint-André. É on va dir, moin, konmsa ke, a fors de fé, ke lé politisien la ramèn sé bann moun la isi pou zot gingn dé voi, fut in sèrtin tan. Parèy, moin tousèl, li di, mé ékout sur la radio, ékout bien sur la radio, zot va oir. Toultan, moin antrin dir sa, mé néna bonpé de jan, bin, la, i koné égzakteman poukoi, égzakteman, sé bann pèrsone la, lé isi a La Rényon, hein. Lé vni isi, pa sinpleman, bin, voilà, donk, olié d'alé dévlop zot péi, fé ke zot péi i avans, i progrès, machin, bin, i vien fé le ta isi, sé in ti galé, La Rényon, 2500 kilomèt karé, la pi la plas pou le moun viv, le pri de la vi lé shèr, lé trik konmsa, bin, ashèv fé la délinkans, dé trik konmsa. É sa, lé soutenu par le gouvèrnman fransé, hein, bien sir, avèk lé zom politik rényoné, ke lé, entre guillemets, rényoné, sé zom politik la, si zot té rényoné, zot noré fé in afèr pou zot péi, olié d'alé bat la lang in pé dan lé zasanblé san fé rien. É sé vré ke la osi, ou néna lé zéléksion i ariv, la, lé éropéèn i ariv la, bin, nou antann azot sortir de zot trou, èt la, éséy bat dé kou d'lang, la, mi sé pa ousa, hein, sèrtènman dan dé zandroi ke zot i préfèr, mé zis pou anonsé dé shoz ke lé kaziman iréalizab dopi dé zané, zot la lès pouri, èt la. Donk, voilà, donk, banna i dékouv aparaman. Dan le journal, i parl bonpé, hein, la, du Finistère, de la Bretagne, laba. É, voilà, i di konmsa, le 26 mars, à Brest, laba, in boug la été intèrpélé par la polis, é plasé an garde à vue, li été soupçonné d'être l'organisateur du combat de mouringué dans les quartiers Capucin à Bellevue, quelques jours plus tôt. Donc, ces combats-là a eu lieu, ben, vendredi à samedi 23 mars sur la voie publique. N'avait pas fait l'objet d'une déclaration à la préfecture. Konmsi ke la préfecture noré donn azot la déklarasion pou alé fé sa. Bin, bon, ba, voilà. Donc, le tournoi durant lequel les participants té afront azot à main nue, y compris des jeunes femmes, notamment, la rassemblé plus de 200 personnes, zone à l'ouest, dans le journal L'Ouest de France, i parl de sa, à la suite des événements du, voilà. Donc, le préfet du Finistère, Alain Épinasse, donc, l'a annoncé l'interdiction jeudi des rassemblements dans l'ensemble des communes, des agglomérations de Brest, là-bas du côté de la France, et du moins pour ce long week-end de Pâques, hein, voilà. La sé in bon moiyin, banna rékipèr le pèp, pétèt retourn azot lé san papié dan zot péi laba, sa, sé konpliké, hein. Alor, donk, zot i vien dan in péi, zot i organiz dé shoz ke normalman, la loi fransèz i intèrdi d'organizé. Bon, voilà in pé. Bin, La Rényon, banna La Rényon, sé, bin, dé, troi gratèl, banna i éséy, bin, dé, troi kou d'poin, dé, troi kou d'pié, konmsa la, i éséy fé le kaïd. Apré, na in pé retrouv azot dan kanivo laba, apré, na dé asosiasion i kour dèrièr, voilà. É zot la vi osi lé bann dépité de sé zil-la, kan i sava lot koté laba, i komans dir a La Rényon, nou lé rasis, nou lé isi, nou lé laba. Sé zot ki amenn sa isi, ki amenn tout sé mèrd-la isi La Rényon. É apré, zot i di nou lé rasis. Nou, sé in pèp ke lé kalm, nou, zot la pa romarké, nou lé pasif. Nou la gingn lésklavaj la longèt, anou bien konm k'i fo, la bèz anou, la antèr anou vivan. Bin, nou la pa tro, tro bouzé. Bin, fodré pétèt in pé bann Rényoné la, i bouz in pé, i lèv in pé, i lèv zot karkas osi, hein. Voilà. Ou va dir amoin, amoin fé an promié, amoin, si fo alé, fo alé osi, hein. Fut in tan, nou la lèv in pé lé zarm, nou, mi rapèl dan tan lontan. Anfin, lé zarm, sé in manièr de parlé, hein. Sé pa, nou la pa pran kouto, nou la pa pran machin pou alé batay, nou la éséy may in pé pou éséy fé rouv lé zié bann demoun, pou machin, dan lé zané 92, 93, 94, voilà, banna, la DST é konpani, tout banna la suiv anou partou, niméro téléfone sur le truc konmsa. La zamé voulu ke La Rényon i progrès, i avans, hein. La touzour voulu séré, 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 séré. Gingn zot 53, 54, 58 % de la vi shèr, gingn lé doi kroizé an évantay sur la plaz, san plis, hein. É zordi, zot i parl de violans, violans néna isi La Rényon. Sé vré ke néna de la violans isi La Rényon. Sé ki inport sèt violans-la, ou pans ke sé la ni konmsa mèm, mèm. Lé violans-la lété inporté par rapor o loi ki la été fé, par rapor o zom, o politik, o pèrsone ke la voté sé machin-la, o pèrsone, o asosiasion, o pèrsone ki gingn larzan avèk sèrtin striktir ki gingn larzan pou sé asosiasion-la, parske ou di, oui, bin, sé dé frèr, sé dé sèr, dé trik konmsa, i vien isi La Rényon, é zordi, gard dan la mèrd nou lé. Alor la osi, sé, bin, ba oui, bin, fo kozé konmsa, hein. Fo pa, fo dir in sha, in sha, in mimit, in mimit, hein. Atann in segonn la, nou, kosa nou lé antrin dir nou la ? Ah, donk nou va mèt anou aznou, pa zom politik, mèt anou kat pat pou gingn manda, nou, hein. Donk, fo kan i di, i di dirèkteman koman i lé. Alé, nou fèrm la parantèz la-dsi, parske nou néna ankor pou dir ankor. Zordi sé lindi de Pak. Bin, sé laktialité, marmay, laktialité. Moin, mi invant pa, hein. Moin, sak mi di, sé égzakteman sa. Zot la vi ankor, la u dé voitir kasé, la, ma rogardé sur lé rézo sosio, la. Dé jan i sa travay lindi, mardi, la, koman i fé, la, fine kraz zot loto, fine fé la violans dedan zot loto, fine kas zot loto, tout lé vit, fine kasé, la. La osi, fodré voir osi, lasirans pou ranboursé, la, sé di rod fon de soutien, fon de soutien dé asirans pou ranbours sa, parske i ranbours pa ankor lé zafèr, sa ral le trin ankor, parske loto lété pa garé dan lot kour, ou loto lété pa garé a lanplasman du parking k'i falé, voilà, bann asirans ankor, bann trin ankor par dèrièr sa. Fo fé trè atansion, hein. Alor, nou lé parti avèk la forte hausse des loyers qui est attendue dans le privé, hein. Donc, voilà, le plafonnement de la hausse des loyers dans le privé. Bah oui, à part de faire du Airbnb, de trucs comme ça là, de, ben, gagner de gros l'argent, louer à l'extérieur. C'est quoi le loyer qui a augmenté, l'a pas augmenté là, pour le privé ? Le privé, i loué pu de loyer à n'importe qui, hein. Donc, isi, ou néna dé boug, i sort an Frans laba, i gingn dé zour travay, i rouv zot lantrepriz, i aranz in kaz desi, zot, le kartié lé azot. É apré, zot i aranz dé, troi zotèl, dé, troi trik konmsa, i fé vien Airbnb, apré, na pi pèrsone isi. Ben, le loyer, i ogmant dan le privé, koi, i pé fout anou ki ogmant, i ogmant pa, sé la mèm shoz. Donk, lé pa fé pou nou, sé bann loyé la. Sa, sé sinpleman pou boush lé zié, égzakteman. Le boug i loué Airbnb, in semèn, 3 zour, 4 zour, li gingn 400 éro, ah, li va péyé, ou va péyé ali 500 éro, 600 éro, in loyé o 1000 éro, in loyé avèk la CAF, li va aksèp sa, li va anvoy aou shié, li va dir, té, apré osi, le boug osi, si lé dedan osi, sa kasé, le fanm, sa kasé osi, sa, sé nout zafèr, hein. Donk, hausse des loyers dans le privé, i di aou konmsa, les propriétaires dans le privé, i pé révizé le prix de loyer une fois par an à la date d'anniversaire du bail, si une clause lé inskrite é prévoi osi, hein. É pi, kom i revien sur le loyer osi, lé normal osi, néna in pé de propriétèr, i vé pa loué bann partikilié, i vé pa loué bann demoun i pèy pa non pli. Nana, apré, si i kas la kaz dedan, apré, i pou sort, apré, kom banna i ariv pou fout azot déor, moun noir, la loi lé dèrièr, la loi i di, oh non, la kaz, ou sortir pa bann bann lokatèr la andan, néna dé règ, dé trik konmsa la. Apré, le propriétèr i lé toshé osi. Apré, mèm la, ou konpran mintnan poukosa li fé du Airbnb. Omoin, la, na pa problèm. Le boug i ariv atèr la, li pèy son afèr. Kan li la fini, li gard ali, bar ali, sava. Tandis ke ou mèt in moun, défoi, andan, lé pa sir ke li pèy le loiyé, é ou néna dé sharz pou péyé, é ou koné, ou kap rotrouv aou dan la mèrd bien ziska kou, in. Donk, la loi i prévoi bien sûr une hausse plafonnée à 2,5 % pour les Outre-mer. Plafon la va tenir, va prendre fin au 1er avril prochain, l'année prochaine. Et il laisse les propriétaires libre pourcentage, hausse appliquée des loyers, donc, et aussi un retour à des hausses habituelles, va bientôt au-delà de 2,5 %, hein. Éric Fontaine, administrateur de la CNL, ben, il estime que les augmentations pourraient atteindre jusqu'à 4,20 %, soit près du double de l'année dernière. Ben, si sa i ogmant osi, ben, nou pèy pa le loiyé, dé mèrd azot osi. Donk, un taux lé déjà égal et supérieur, hein, voilà, dans tous les cas. Donk, la-dsi, banna pou lé lojman sosio, ou koné sak i viv Airbnb, la bann park poul, tousala, ben, inkièt pa zot, banna i demann la CNL, i demann banna, i di azot, ogmant pa tro, sé vré ke la gingn in ti pé, la, o RSA, i ogmant, la, i di azot, i ogmant in ti pé, hein, entre guillemets, kan i di RSA isi, La Rényon, sé RSA tiers-monde, sa, sé, bon, sa lé fé pou, sé se RSA ki ariv isi, la, sa lé fé pou retourné dan bann komèrs, sa va, bann gro zoizo, gro blan, la, bann proxénèt, i atann anou le 6 du moi dan le magazin, voilà, sa mèm. Donk, 2,5 %, banna i èspèr ke lé bayèr sosio i suivra pa sèt istoir d'ogmantasion-la. Ben, dan tar lé bonèr, kèk i, banna i sa pa suiv sa tout suit, dèrièr, sa aplik aou dèrièr la, sa la. Ben, konm dabitid, hein, ben, i aplik aou bien konm k'i fo. É par kont, pou aplik le loiyé, pou mèt dan le loiyé, pou mèt dé moukat, mi diré, entre guillemets, dan dé lojman ousa lé pa okipé, ousa banna i élèv ninport koi, i élèv le shien, i élèv tout sort kalité zafèr, i fé dézord, i mèt la mizik a fon la kès, voilà, i fé, mi sé pa moin, i vid, i lav la poubèl, vid déor dan le shemin, dé trik konmsa la, oubien, ben, sé bann makot la osi, la, voilà, donk, voilà, i pé, non, oui, voilà. Alé, donk, nou lé parti, pa tout le moun lé parèy, atansion, mi mèt pa tout le moun dan le mèm panié, hein, konm i di, néna dé, troi makot, la, néna dé vré makot é dé fo makot, hein. Lé fo makot, sé le boug ki rogard, le fanm ki rogard, i gard amoin sort moukat la, la, i vid mèm son moukat dan le shemin, té la, kèk demoun la bezoin respir son lodèr, son lodèr la moukat, atann. Allez, donc, le montant du RSA, ben oui, qui augmente à partir du 1er avril 2024, et voilà, un célibataire en couple ou avec sans personne à charge va gagner un petit peu plus d'argent si zot lé bénéficiaire du revenu solidaire actif. Donc, c'est une des principales prestations sociales revalorisées avec l'inflation à partir d'aujourd'hui. Donc, quelques 2 millions d'allocataires du RSA va voir dessiner ses plus modestes, les plus modestes va pouvoir augmenter, hein. Entre sak i di anou, sak i gingn atèr la, la, sak i gingn konmsa, isi à La Réunion. Pour une personne seule, le montant va atteindre 635,71, et contre 607,75 centimes, ben, que lé péyé à présent, d'après sak i di, hein. Bon, mi gingn pa RSA, mi pé pa dir azot. Donc, pour un couple avec sans enfant à charge, donc, sera désormais 953 personnes. Bon, fé zanfan, marmay, i fo fé bonpé, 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 bonpé. É apré, sa va gingn bonpé, bonpé larzan. É apré, kan sa fini, fé le tata, le takon, le takon, parti takon la, pou zot dan le shemin laba, va fé la délinkans konm dans certaines villes. Donc, voilà pour ça. Bon, sa, i ranz pa gran shoz, hein. Donc, i vé dir ou konmsa, par égzanp, si ou néna dé zanfan, plis ou néna dé zanfan, plis ou gingn in ti moné an plis, hein, mé apré, èske sé la solision osi ? Donk, la ogmant le RSA osi, i fodré dir osi, néna osi le RSA pou alé travay, hein, lé 15 èr osi, la, la ogmant sa, é, mé par kont, fodré sa travay lé 15 èr bientôt, hein, atansion, hein, pour certains, sa la été séléksioné pour là-dessus, hein. É pi, nou lé parti osi, la, sur in ot zafèr. Nou lé sur 416 000 euros qui a été saisi sur le compte de l'infirmière. Alor, nou lavé parl de sa lané pasé. Ben la, i revien an jujman, sera rejujé par la suite, hein. 416 000 euros, le tribunal de Saint-Denis, ke la demandé 3 ans de prison avec deux avec sursis probatoire. Et là, pour cette infirmière libérale de Saint-Denis, voilà, qui a été poursuivie pour escroquerie sur une période de 2020 à 2022. C'est la période Covid, ça, non ? Ouais, sa mèm, sa, ouais. Donc, pour un montant estimé à plus d'1 million d'euros, la procureure de la République de La Réunion a demandé que les 416 000 euros sera, que les saisis sur son compte, hein, en banque, avec l'obligation de payer au Trésor public et l'interdiction d'exercer pendant 3 ans, avec une peine d'amende complémentaire de 50 000 euros. Le délibéré sera rendu le 30 mai, hein, donc, voilà, donc, le montant de l'escroquerie, ben, la, mi sa lès azot lir sa sa dan le journal, parske, bon, ben la, i fo, lé asé lon kan mèm. Mé par kont, lavoka de la pèrsone la la di, oh, koman le moun i fé pitié, li lé tèlman pov, tèlman mizèr, donk lé pa sir sak li va ranboursé, ouais, ouais. Mé par kont, li gingn ashté térin, li gingn ashté tout, koman, li gingn ashté la kaz laba, la sézi tout le pé de zafèr, mé mintnan, i rès lé zié pou pléré, hein. Donk, voilà. Konbien sa vann so bann térin la ? Li gingn pa vann amoin sa pou 1 éro sinbolik, bann kaz la, 1 éro sinbolik, mi pran, hein, non ? Non, non, pa bon. Ah, ben, vann bann zoréyi ki sort déor laba é ki sort an Frans, i ariv isi la. Donk, fé in otèl, anvoy dedan, voilà, gingn sibvansion dedan. Alé, donk, nou lé parti, proshin jijman de sa. Donk, néna kan mèm, ben, i parl anou ke 960 000 éro, donk, ki fo, kan plis ke la été volé la-dsi, la été machin, 92 000 éro par isi, é surfacturation à la sécurité sociale, tout sa la. É dir, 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 hein. Donk, nou va bien atann pou voir kosa i spas in ti pé pou li. La, la, donk, voilà, apré sa i pas an délibéré, apré i pas an kour de kasasion, apré i pas koman, le moun la le tan viéyi, mouri, la le tan antéré, apré i koul lafèr, i fèrm, hein, bon, dakor. Eh ben, kisa i volré pa, si sé pou gingn 2 an de prizon avèk sirsi, entre guillemets, kisa i volré pa 1 milion d'éro, gingn 2 an de prizon avèk sirsi, ben, mèm ke ou la intèrdi bankèr, ou la fine gingn bien dépansé, ou la plank larzan la, in landroi, koman ou i fé ? Ben, gingn vol aou, gingn bien tiré, non, voilà. Alé, donk, nou néna osi lé prézidansièl aux États-Unis, hein, nou va parl in ti pé la-dsi osi, hein, avèk Donald Trump, ben, parske sé prézidansièl la, i risk fout l'Europe in pé dedan la mèrd ziska kou, hein, par rapor à la guerre en Ukraine, par rapor à machin, parske les États-Unis, Donald Trump la di konmsa ke zot i démèrd azot ant zot, zot la rien foutu a par d'alé dan dé zasanblé, kozé, blagé, san pasé à l'action, hein, donk, rékipéré de larzan, pèy dé boug sur le terrain, rien foutre, dan dé biro, rien foutre. Donk, li la di koman, ben, la poin d'aksion la été fé, rien la été fé. Donk, lé pa sir ke li va renouvèl son afèr avèk l'ONU, hein. Donk la osi, sé in ot trin ankor, hein, sé dé milion d'éro ki risk de partir, hein. Donk, Donald Trump, ke lé machin, é lé an kanpagn, hein, donk, voilà, mintnan, sétadir, li èm lé noir, li èm tout demoun, sétadir, donk, li ador, li éséy de fèr son imaz, li éséy de mèt lé bann noir anlèr, mé banna la konpri ali, ke li lé antrin de taz la gèl, tout bann politik i taz la gèl, banna, Donald Trump, li lé an danzé, li, hein. Li la voulu fèr sa, mé malérèzman, voilà. Donk, voilà in ti pé pou sé zafèr. Épi, mi alé dir, gramoun la di. Alor, gramoun la di, mintnan, nou, li lé dan le bando météo, konmsa, ti voi, lé ékri dsi, hein, bon, gramoun la di, dedan, sur le koté, la, an dsou de le machin. É moin la mèt dé, troi o fur é a mezir, néna a pé pré 200, 300 ke la été mi an lign, ben, i défil o fur é a mezir, hein, donk zot nora le tan de lir in pé, hein. Voilà, konm ou pé pa défann la ke le shien bat, regard sak lé dan ton kour avan de kozé, la, lé ékri dsi, hein. Bon, mé sé vré, mi lir vit parske sé moin la ékri. Alé, nou fé in ti poin sur la météo, zot lé paré ? Marmay, zordi sur Saint-Pierre, na dé nuaz, konm dabitid, lé prévu pétèt de la pli, konm yèr, mé yèr osi lété prévu de la pli, la pa tonbé, hein. Donk, voilà, 22 degré, in tan trè pluvieux a partir de sèt aprémidi, an débu, an fin de matiné, nora de la pli, normalman, sur Saint-Pierre, Saint-Denis, parèy, hein, le tan parèy, hein, fin de matiné, la pli riskab de tonbé, avèk 27 degré, Cilaos, de la pli lé prévu an fin d'aprémidi, normalman, dé nuaz lé prévu, sé plito le kontrèr, non, la pli i tonm in pé plis anlèr laba. Saint-Joseph, nou na dé nuaz zordi, de la pli a partir de fin de matiné. Saint-Benoît, de la pli osi lé prévu la, dan pa lontan. Le tan lé gri sur Saint-Benoît la, si zot i rouv la fenèt, i gard déor. Voilà, 26 degré. Salazie, dé nuaz, 26 degré osi, hein, le tan lé pluvieux. Nora de la pli zordi, lé prévu de la pli, hein. Saint-André, lé prévu osi de la pli, ba, a partir de 9 èr, 8 èr é dmi, 9 èr. Néna dé nuaz, 27 degré. Nou néna osi, du koté de la Plaine des Palmistes, dé nuaz, 23 degré, in tan pluvieux. La pli a Saint-Benoît, a la Plaine des Palmistes, aparaman tonbé an débu d'aprémidi, hein. La Plaine des Cafres, 16 degré, avèk in tan ousa la pli va komansé a partir de sèt aprémidi, 14 èr anviron. Sak la météo i di anou, hein, Saint-Paul, dé nuaz, 27 degré. Le tan, la pli lé prévu ant 7 èr é 9 èr, é na in repriz, aparaman la pli sa kalé sur Saint-Paul laba, apré i repran vèr kèl èr ? I repran a 13 èr. Antretan, ant 9 èr, ziska 9 èr, sa nora pétèt de la pli. Apré, zot va pouvoir bat karé. Apré, rant zot kaz, la pli sa tonbé. Nou néna osi Grand Baie à l'île Maurice. La, aktièlman, si zot lé à Grand Baie, bin, la pli farine, la pli i tonm la Grand Baie an se moman. É lé prévu in tan nuazé ziska sèt aprémidi, an fin d'aprémidi. Port-Louis osi, néna de la pli an se moman. É néna dé nuaz, voilà, é osi de la pli, lé prévu kaziman pou tout la zourné zordi. Rodrigue, du beau temps, la pluie à partir de 14 heures. Sé vré, avèk sé déprésion, avèk sé siklone, avèk sé tanpèt ke lé dan la zone oséan Indien, bin, nou lé kouvèr, nou néna dé bout de nuaz ki ariv isi a La Rényon, in ti pé partou. Mamoudzou, 27 degrés, de belles éclaircies. Lé prévu osi normalman de la pluie dan la zourné du koté de Mamoudzou, du koté d'Anjouan, de belles éclaircies, ensoleillé. Voilà, néna de la brume à partir de 11 heures. Aux Seychelles, i fé bo, beau temps, voilà, avèk dé nuaz ki va prédominé. Tananarive, belles éclaircies, de la pluie est prévue en fin d'après-midi et des nuages va prédominer un petit peu cet après, voilà. Et puis Antsiranana, c'est-à-dire Diego Suarez, néna du beau temps, néna du soleil toute la journée aujourd'hui. Voilà, se kozé La Rényon la fini. Mèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou talèr à partir de 11 heures jusqu'à midi et demi pou zot sékans de dédikas. Sinon, pou sèt i suiv le journal, i suiv laktialité, retrouv anou demin matin à partir de 6 heures. Tienbo séré, larg pa, bon lindi de Pak azot, ni artrouv talèr.